Agawa kami sa gabuas na maraot, namimibi kami kagurangnan. Orasan sa mga aldaw nyamon katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan na sinmanligtas, sa gabuas na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdato, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Ulita sa imo Hesu Kristong kagurangnan ika na nagsabi, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa Indo. Hare paghilinga, an sa mong mga kasalan, kudian pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanikuan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay, asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan danay, namapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Sa tuya po niya nahira sa lambang saro, aninako niya tong katuninongan. Peace be with you. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang uya digdi na makikisumaro sa iyang bangkete. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang, maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo.
Amen. Luhod po ang gabos para sa pimibi sa jubileo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aki, si Hesu Kristo, sa muyang tugang, asin ang kalayonin pagkamuot, na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso, magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom sa kahadean mong madatong. An sa imong grasya magbago sa mo na kami dai mapagal, sa pagpatalubo kan mga banhi kan marahay na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman kan katawuhan, asin kan bilog na linalang, sa pusog na paghalat sa bagong langit asin bagong daga. Napakatapos daugon an karaatan, an si imong kamurawayan magliliwanag sagkod paman. An biyaya kan jubileo magpukaw liwat sa samong mga peregrino ning paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit, ang siring na biyaya magpalakop sa bilog na kinaaban kan kaugmahan, asin katuninongan kan samong paratubos. Sa imo, sa muyang Diyos, banal sagkod paman, ang kamurawayan asin kaumawan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan kaming nabasog, kan nakakaligtas na atang, nagaarang kan sa imong pagkaherak, tanganing huli kan sakramento man sa nang ini na pinapakakan mo sa mo ngunyan, kaugayeng gibuha kaming makihiras sa buhay na daing kasagkoran. Huli kay Kristo, na sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw po ang gabos para sa announcements. Magkakaigo po kita nin ikaduwang kolekta para po ini sa pagmentinir kan sa tuyang parokya. Anatipon niya to sa mga misa kan nakaaging Sabado asin Domingo, nagabot po sa 32,690 pesos and 50 centavos. Anaambag niya to sa siring na oras ning misa, nagabot po sa 4,188 pesos and 15 centavos. Ang ikaduwang kolekta nagabot man po sa 10,377 pesos and 80 centavos para po ini sa tada asin Opus Sancti Petri.
Sa maabot na March 3 sa good March 5, aldaw ni Lunes sa good Miyerkules, magkakaigwa po ni Triduum Masses for the Dead sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre na yaon sa may parish office ang mga kalagnabot niya tong girumdumon. Sa March 5, iyo po ang Miyerkules de Ceniza o Ash Wednesday. Iniimbitaran po ang gabos na mag-atindir kan mga misa sa mga oras na 6:45 a.m., 12:15 noon, and 5:30 p.m. Available pa man po ang 2025 calendar sa opisina kan sa tuyang parokya. Ikatulong tawag para po sa 5 tugang po niyato na oordinahan. Enot iyo po si Reverendo Mark Austin Belardo Tuason, kan Kwasay Parish of St. John the 23rd, kan Batang Ligao City. Siya po ordinahan bilang padi sa March 25 sa St. Stephen Proto-Martyr, Ligao City. May 4 man po na seminarista na oordinahan bilang diakono sa April 17, dyan po sa Albay Cathedral sa Christmas, si Seminarian John Luke Anas Andes, kan Our Lady of Salvation, Piuduran Albay, si Seminarian Jomar Calbañas, kan Pantaw Libon Albay, si Seminarian Mark Joseph Abinal Calbelo, kan Our Lady of Guadalupe Parish, Lidong Pulangi Albay, asin si Seminarian Hill Lola Odiver Jr., kan Our Lady of Assumption Parish, Ginubatan Albay. Kun midbid po nindo ang 5 ini, asin may aram po kamong mga kaulangan sa ordinasyon ninda, di po magduwa-duwa na magpaisi sa opisina kan sa tong parokya. Mauot naman po pasalamatan ang mga nag-donate ka na kaaging semana. Mga anonymous na tig 15,000 pesos, 6,000 pesos, 1,400 pesos, 1,000 pesos, 700 pesos, 500 pesos, 300 pesos. GCash, 13,864 pesos and 72 centavos, and MGM, 1,000 pesos. Diyos mabalos po. Matindog na kita para sa huling bendisyon. Salamat po sa inyong kabos na nag-serve sa satuya pong misa, magpuon sa satuyang choir, live streamer, lectors, commentator, and sa tuyang mga lay ministers, mass collectors, and syempre ang sa tuya pong mga mass servers or altar servers. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan lugod kita gabos kan Diyos na mamumuton asin maherakon. Anama, anaki, sila ng Espiritu Santo. Amen. Lakaw, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Paduman balwaan, siya daron niya tumunyan. Pantataramo na nadagon, at tinapay na nagbasog, at turabot din bagong kusog, naganig sa kapwa maglingkod. Si Jesus daron sa mga katawuhan, harayo haniman, paruman banwan, siya daron niya tumunyan. Harayo haniman, paruman banwan, siya daron niya tumunyan. Thank you and good afternoon po.